ex UPDS Welfare Society abidisar abhijit hansepen KEECCEM aphan kachuru. Sarsing teron langkung habialong BJP Iskar Bianglong District Executive Amaikangni. Sarsing teron langkung habialong BJP Iskar Bianglong District Executive Amaikangni. Aprang si birta kilara do anaphan kardom bajirlo kardom non birta than jebang sami ojang terangpi non arju ikha birtang tonpe Pinivosing ni Paitrok adapor pioneer kep ramini thom kep apor malong ex UPDS Welfare Society abidisar abhijit hansepen mithang sa hemalong phirangkia maikang nipon phirangkia maikang nipon alam thiki abhijit hansi alangli kisu penajok si kachelang ponjap handihin kaduri dukoglong Bondala puson alangli kisung apora hot setami Karbianglong Autonomous Council ACEM Dr. Tuliram Ronghang pen kisu kachelang ponjap hanpura tangka kerap kepajir dunajok ex UPDS Welfare Society abidisar abhijit hansi ahin pen KEECCEM Dr. Tuliram Ronghang aphan kachuru pajirpon Surya kardom ningkang sam ninga klongpen alangli pan pajirilo alang liakang hon lapen alang liakang jinso monida tumaphan Karbianglong arada phan kang hon kang jinso adu ya hoya ve lapen ke plak ke pleng ave po bangke angthek dak pen siklang igdaglo alang liakang hon lake kiduk ke plang lapen ke boy lapen hime jangre te kok tiki kang thong ka silo ka phan anta alang liakang hon bangke kapaching bara pet pusi pinila dakang theklang daglo nilitame hempre ka pharman pen aprang UPDS ka chisong bo mohut pensi nili ok nili pran bate nili mek hinoi daglo hala bangso kisu kechelang aphan pusi alang li CM relief fund pen nili phan akirap nang pilo lasi nili pini Hyderabad dampo hada kisu chelang dampo lasi la bangso akisu kechelang dam along alang li nang cherap nang cheto dun pen pon nili tum hem tuni si pen sitami ningrong parping lo lalo lapen adun thu alang li hin pen kapachini pon thu hempre ka pharmancy hilima te risim kang tang pen ta nang chisong lo lapen la so hut hiliamu ing om dong si semeta kedeng lo lapen hempre ka pharman ka chisonga joini si nili okta ring no dak lo bonta hempre ka pharman si ka chisonga por nili ok ni ing thin ni vi alang anta hempre ka pharman along si dolo la si party song dhoromalam chipu pe pin pen hempre ka pharman ka chisong pon rapet ji aphan ex UPDS Welfare Society abidisar abhijit hanse pen chuning ripon gela pulo ilitum Azir dingklui pen ilitum hemprek akar I labangso kichun chede da puthak nili tame hemprek ayo ne pen si nili ok nili pran me mederlo la se nili ok arlo labangke niling thin niling for la pen nili bang ar pum ke hemprek pu amen si kuso jumput lo pusi nili mathadam lo aposi nili kai che theke do tegalong ilitum kamat hanang ye bang munida kai che thege do tegalong ku puson se ilitum bang so hemprek kapichun thegi po bangke ilitum ningkan trainer cap ning amhang ke thek pe ningkan trainer cap arta nang choklo polote ilitum la bang so arta pe bangke arna mang ki bitik che thelong ke ilitum anu tin dame hemprek kapilong je phan anu tin long ta nai si nili mathadam la pe nili chididam la si ilitum ma hemprek ke hang pe nang ajir ding pe ilitum che song lo seta ko pe pot si ilitum chun cheden ma polote ilitum claim yam dam yam la pen thek jam re jam son si ilitum thek dam long la pen ilitum chini dam la sinon ge ilitum ma hemprek pelong ji polote atwar isi vet lo pusi nili mathada ko pilo ma polote kaching room la pen pe polote ilitum ma hemprek e chunun elo la si ilitum kachingri nai ko son polote ilitum hemprek a isu lake common isu por si ilitum isi vet elong vet achatai pensi ilitum hemprek bangke ilitum Karbianglong arat ane bangke che song rape nai pusi nili chini dam la hemprek ke hang lake mane BJP atum der ke che song pensi hemprek wan thekji pu alam ave la pen congress atum ke che song pensi hemprek wan thekji pu alam ave APHLC pensi wan thekji pu alam ave la pen ESDC pensi wan thekji la pen CPIML pensi wan thekji kas kompensi wan thekji polam ave la ke ilitum Karbianglong arat song dhorom chipu pe pin pen isi vet hemprek ke hang arni lo polote ilitum anu tin Karbianglong ke do arat anabang ke la sorni ning isi vet iklai vet pensi sorkar tum ilitum apan ardi nang PG pusi nili chinidam nilihin pen jesemet Karbianglong arat leader tum apan ke chuning riji po bangke
leader atum la kadok abya political party asong ke do anatum songja po atum EC vet chotai long ingi rapet hegnangji hempregamen pen EC vet anwan charwang rap hegnangji hempregamen pen EC vet asa akap jun rapet hegnangji la yong si thekte pulote ilitum awe le ilitum che song ilitum hajar amunit le ilitum ke pran dam seta che padam nakji la pen akap preka political party aphan le ilitum election pe hai pe seta ilitum pe hai nakji la si hempreg amena bangke ilitum kadok we karbiang long arat lidar atum pen cheng lok get achu tai long dora pen nang ikusi nilihin pen karbiang long arat la pen kadok we songja po an Pinivo signify trokarni BJP iskar bianglong executive Amerikang nipon. La somayalong Assam Minister Dr. Nandita Gorlusa, MP Amor Singh Disu, KEEC CEM Dr. Tuliram Ronghang, Assam Deputy Speaker Dr. Numol Momin, MLA Dorsing Ronghang, MLA Bidya Singh Ingling, EMs MSS, lapen BJP along Klembang Pubang Phi atum chetongdun. La some along BJP atumpen kaching thura sayamu ki klempon aputhak lapen BJP a party la ansusi kapangtang pon thuji aphan la some along chethan chimumpon Parliamentary joint executive meeting hoise district jila etu rajibor pora eta instruction dise je prottek district jila eta executive sabha patibo la ei karone aji executive sabha ji patise aro karjosi bilagor যেটো প্ৰস্তাৱ লৈছে ৰাজ্যিক তৰফৰ পৰা যিবিলাকৰ প্ৰস্তাৱ লৈছে সেই প্ৰস্তাৱবিলাক আমি মণ্ডললৈকে আমি লৈ গৈছো আৰু সেই প্ৰস্তাৱবিলাক আমি আখৰে পূৰণ কৰিবৰ কাৰণে আমি জিলা তৰফৰ পৰা আমি এইটো চেষ্টা কৰিছো ইয়াত আমাৰ আজি এই জন এক্সটেণ্ডেড মিটিঙত ইনচাৰ্জ হিচাপে আমাৰ ৰাজ্যিক উপসভাপতি এক্স মিনিষ্টাৰ নৱদলে ডাঙৰীয়াও আহিছে লগতে আমাৰ গাৰ্জিয়ান মিনিষ্টাৰ হিচাপে Nandita Gorlusai আছে ডিপুটি স্পিকাৰ আছে লগতে এমপি আছে এমএলএ বিলাক আছে আমি একেলগে বহি আগন্তুক যিবিলাকৰ দলৰ কাৰ্যসূচীবিলাকক পূৰণ কৰিবৰ কাৰণে আজি আলোচনা কৰিছো বেলেগ কাৰ্যসূচী হ'ব কংগ্ৰেছৰ কি সমালোচনা কিবা মোক পাব নেকি ইয়াত কাৰ্বি আংলংটো আপোনালোকে জানে কংগ্ৰেছ শূন্য কংগ্ৰেছ ক'ত আছে নেকি ইয়াতে আপোনালোকে কৈছে এমইচি এজনো নাই টাউন কমিটি এজন মেম্বাৰো নাই ইয়াতে ৱাৰ্ড কমিছনাৰ এজনো নাই এমইসি এজনো নাই এমএলএও নাই এমপিও নাই আৰু ৱাৰ্ড কমিছনাৰ তেওঁলোকে সমালোচনা কৰে মনোহজা কথাই কৈ আছে বালি আৰু গছতে গুড়িয়া কৰি শেষ কৰিলে বুলি আজি অভিযোগ কৰে অভিযোগ তেওঁলোকক কৈ থাক ৰাইজেতো আমাক আশীৰ্বাদ দি আছে আপোনালোকে দেখা পাইছে প্ৰত্যেক দিনে বেলেগ বেলেগৰ ৰাজনীতি দলৰ পৰা আহি আমাৰ দলত যোগদান কৰি আছে কিহৰ কাৰণে যোগদান কৰিছে মানুহে ভাল পোৱাৰ কাৰণে যোগদান হৈছে নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া পৃথিৱীৰ পৰা জনপ্ৰিয় প্ৰধানমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ভাৰতৰ ভিতৰত জনপ্ৰিয় চিফ মিনিষ্টাৰ আৰু লগতে আমি টিম কাৰ্বি আংলং যিটো নেকি আমি একেলগে কাম কৰিছো কাৰ্বি আংলঙৰ যিটো জনসাধাৰণৰ কাৰণে আমি যিটো আঁচনিবিলাক আমি পূৰণ কৰিছো ডেভেলপমেণ্টৰ কামবিলাকতো কৰি আছে আপোনালোকে দেখা পাইছে এইদৰে ৰুম ৱাজ নট বিল নেদে এদিনতে ৰুমটো চেঞ্জ কৰিব নোৱাৰে গোটেই কামবিলাকতো আমি কৰি আছো গতিকে ৰাইজে ওলাই আহিছে আশীৰ্বাদ দি আছে হ'ব কি এটিএম আমিয়ে অসম চৰকাৰৰ পৰা এটিএম লৈ আছো মাল দি আছে তেখেতসকলক Pinivo signify trokarni is Karbi Anglong BJP atumpen phirang kiamai ingni pongsi Karbi Anglong District Committee atuma phan lamvoi kipi KADCC atumpen amithang sai hemalong phirang kiamai ingni pongsi BJP atum ke claim gedam ke chok chi penching lok KEEC ajakong Assam State atumpon laplapen 6 idula jakong ke pa bop penching lok KEEC CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Assam CM Dr. Himanta Biswa Sharma atuma phan asona lam karbok pon ki ahokali pusi Karbi Anglong BJP atumpen phirang kiamai ingni pongsi KADCC atuma phan lamboi kipi Bonta Congress atum kachari bom ahut Congress atum ki claim gedam ki un e anakamta non kachari bom BJP atum pensi klempon bomlo la si BJP atum aphan ki kachuru si pinangji pusi la so phirang ki amayalong pen ningjepon ji atowar chi theklong le athe Congress do an a party atum February chi klopen chenglok non pinian konani ke nili palong ke block Congress a presidency wanglo konane Deopani long penta wanglo Duar Baguri penta wanglo West Karbing long ta wanglo Pu Bokolia
Hauragat homosti elis along bentawang lo ang ton continue congress atum ke wang theklong si kopine ke chokche irrigation lason bok nangji walam pensi alang litum ke karbok chok athe chini litum pangbar nang kok bola silada athe nili amel en nang kok dimang la henlo Jogot Singh tike 15 বছর MLA claim long elo la chance dolo la sam PPC claim lo pulote alang li phana ke theklong ke nang li zero ji development anata zero autonomous state alam kaning ji dun ta zero la ke arnisi ta autonomous state alam men ke la ke jel ka ji thap case do puta amuni da belang la pen rotoning tista me congress em claim long elo la tum ke claim long elo ki claim long hut ko pilo la tum achi plan hala subang le lang nang congress hut lo pulotangte non congress party pe a blame nang gipi hala bangke la ke baseless tu itum ching nei bangala lo congress do boma hosi ladak karbi tunge victim man lo congress a government do boma hosi ili tumalong theklong lo la tum refugee karbi tumi donang lo congress do boma hosi akhe pen pachar bolo lasi la tum ke la pen holo sut congress hota jongsi claim thek det bang phan jongsi pudet pulote la tum da congress ke dak difu da congress lo dispul da congress lo dildi da congress lo pilo claim thangna claim tek the ave lapen karbi tumke victim si holo sot ke man to bangke holo sot pen da theklong pakalo lapen lake holo sot si corruption ki do corruption a join nei pensi pinike BJP ke government wanglong lo pulote la solam ben si theklong lo ke thom alama bangke BJP atum no itum chikunang koi ili tuma CM Dr. Tuliram Ronghang BJP along CM mandate pen pipilo claim pulote number 1 ke mo pen than lo prime minister ban lo dak alam pen itum non 125th amendment dolote agreement alam ki chunji alam theklong lo number 2 alam neli nali tuman video nang sending tu Amit Shah atheng no long si article 244A ke nang pinei pu alangli 2021 di 26 February bo 26 February ki bang hodu bangke Amit Shah theng no si autonomous state aputhak lam klar dak pen jilo lapen lanchot kali non BJP ab MLA doan bang pli non gi dotum latum dorsing rong hang ben chenglok assembly long autonomous state alam the kaning jedum theklong lapen lanchot kali borolen long gi dodam hoda bangke non hejong gi dodam long bangke anutin MLA tumta autonomous state alam ke ninjelap lapen lanchot kali ilitum MP bangke ningkani si playing play aprang alang lo Dr. Jonto rong pi MP gi dohut ke assembly parliament along autonomous state alam the ning jedon piklo ahok lo latum ta MOU 1 lo lata ahok lo sitame alangli kaning jedun bo mahut bangke opposition masi kwan ma important kwan ma laso autonomous state ke patchun alongan bangke ilitum le damun e deadlang pinyan bangke sitame non head jong non ilitum BJP MP Omar Singh Tiso sar ke ningkan isia pensi parliament long ning jelo lata MP prime minister ke dohut lapen home minister ke do hutsi alang like autonomous state alam the clear pen kaning jedun long lo lapen chukidam tang horen sing be ke do hut private bill apu thak stame non continue nai po alama bangke lake alang like non kipi alam iridum klar dak pulo tangte la congress atum thang claim pin atum si BC kaning je apode people ate non te bok het election ang le tai po election ang le lo pulote rat afan ako puthok kaning je nang polasi nilitum ahin ben ka choning ri bangke nang tum ke claim long nai aphan rat atum nang tum han apor nang pialo ta nang tum claim thek thidat lo pot aprang si karbi anglong arat afan netum ke do hut netum Jogot Singh tita 15 bosor MLA do ne thang da claim dat lo ne phanang map den rat atum pu ningje nang la number 2 bangke rotoling tisita me ne congress do hut ne karbi arat afan ang phun rai thek thidat lo ne lasi ne thang na claim thek thidat lo pot ne phan nang map den lo pu alam ba alang li rat along map cho hang nang la laso phi rat atum inside pola to apha lasi nona bangke a party amuni ratum anke BJP long wang laplo laso sentiment lo laso alam men sila tum ninge thap ninge pru bangke la bangke baseless lo lapen chief minister aphan alang litum ki pu alama bangke torun gogoi penle pangbardam hitesor soika aphan le pangbardam ta ilitum aman gido Dr. Himanto Biswa Sharma long ke forunde adhe bipod na pulo tangte chief minister ladak bangpo ladak kido arat atum aphan dak kido organization atum aphan dakido tum ko pipilo ke nangji pusi ili tum bananga chingwai vai lapen isi pen ki chundo dimbang e koson le tum theklong ke mopen dal thanno mati ili tum ka chesong ke tibula long ka chesong ke pachun theke polo
MLA asit bang malonte Dr. Tuliram Ronghang a leadership pensi MLA asit nahok bat de pin sita isi asit itum bat lonon lage people loning oilak ma non mopen than lo itum spokesperson akrora tangka pen itum difu town long chelar lo rong atwar long hamren kidam atwar ha Meghalaya border puno lapu Kaziranga na kidam atwar pen chenglok 4 line atwar pen chenglok iltum kijuna lang jol jivan mission pen chenglok rong reson kil pen sangile pen chenglok angton non kaching thuri tum theklong lo la bangke la tum aning hang he lasi lason baseless alama bangke la tum ningje jedasi chividro nahi la pen nilihin ben sitame chief minister fan anti tribal po ajukti ave pin ben kaningje ke lage condemn pon lo nangli tuma thenglo ben se Pinya birta lansi kangton lo kardom.